Driver নাই নেকি? Festival ahut dak Diphu Lang-ok ahithi along nelitum KSA Diphu Regional Committee along klembangphu Sukursing Enghi aphan pini ladak amia si tengkheng dutsi alangliphan areng hu pasolo lapen lupak pen chorbakbak detlo. Lasi halabangso akethenei kechokchenei angdeng along kele ahut nelitum lo charli asong pen open demand lo, nelitum la Lang-ok ahithi abangke nelitum pangku longlelo pulo. Laso atengsi Diphu Bazar Committee atum sitame nangchekroidunlo lapen la non la anchot kalisi nelitum non masi nelitum chingki damphetpo. La license do-an ave an ke nelitum pangthan labi aphansi nelitum non kengkam chejorpo. Lasi la anchot kali, nelitum keklem ning dopiklang, lahai amei atum nangplengset Diphu along halabang ta phere meme. Nelitum batai batai lo kechiningri, batai batai lo kepu. Alanglitum aphan adim klong pekri, angtang pen kevang atum aphan. Sitame adim klong kepek atum ta dokok. Lasi alanglitum aphan puthot chiningri kangtung. Non kesung apor ke pangchenglo. Labangso apot munthi thekthelang pulote ilitum mo chikirla thekthedetji. Lasi keningje thang alam avelo, nelitum ke indefinite ke la Lang-ok ahithi abangke kangkirlo. Sitame Arleng atum la ok chojor atum do, alanglitum aphan abangke nelitum abangke thang ke karangkha ave, alanglitum abangke alanglitum thang business abang pasuli bomnang. Oi, dah, oi.